Lord, ang among kasing-kasing karon, padayon na nagapit, padayon na nagapitik, Lord, niining orasa, O Diyos, tungod sa imong kaayong anamon, Lord God. Lord, kining gininhawa, ganaan ka namo karon, O Diyos. Lord, it's yours, Lord God. It's yours, Lord. Okay, pahulam, dili ka namo, Panginoon. Lord, salamat. Salamat, Lord God, sa opportunity, sa privilege na makapuyo niining kalibutan na imong gigama, Lord God. It's a great privilege na makita namo, God, ang uban pa nimong mga binuhat, O Diyos. Salamat yun kayo, Lord God. Lord, labaw sa tanan, salamat yun kayo, Ginoo, sa imong grasya nga padayon nga nagaapas sa matag o sa kanamo, Ginoo. Lord, salamat, Lord. No words, O God. No words, Lord. Walay tulong, maka-describe, maka-express, Ginoo, sa among gratitude, Lord God, sa among pagiging grateful, Lord God, sa imong Lord. No words, Lord God. Salamat yun, Ginoo. Lord, it's our prayer. Sana, God, patayon yun. May exalt, Lord, ang imong ngalan ni inyong orasa, O Diyos. Please, Lord, matag kasing-kasing kanya karon, andama, O Diyos. Andama, O Diyos, sa pagdawat sa simong pulong, Lord God. Himo agad yung receptive, teachable, humble, Lord God, before your word, O God. Pasalamat, Ginoo, patayin ka mapasitunggan, mahimaya, O God, karon, ug sa walay katapusan, O God. Thank you, Lord. In Jesus' name, tanang mga anak sa ginang mag-say, Amen.